Mis on see võib-olla kõige olulisem teema, mille pärast sina oled tulnud täna meelt avaldama? Ma arvan, meil ei ole selles lühikeses intervjuus siin aega seda kõike arutada, miks ma siin olen ja mis need põhimõtted on liiga palju. Seda diskussioon oleme pidanud me juba päris pika aja vältel ja kestel, aga eks enne kõike ongi see, et mina ei saa mitte kuidagi heaks kiita seda, et mingisugune seltskond tuleb ja hakkab ühiskondliku heaks kiitu nõudma oma, kuidas ma ütlen siis, geneetilisele mingisugusele väärarengule või satanistlikule ideoloogiale ja üritavad selle läbi siis ka ligi pääseda võimu haarata meie noorema tuleva generatsiooni üle ja valmistada laias laastus ette järgmist või ülejärgmist generatsiooni transhumaani ehk siis sellise küborgi peale tulekuks. Me räägime siin inimesest, kellel ei olegi sugu, kus ei olegi isa ega ema ega midagi säärast, vaid kus on segunenud orgaaniline ja sünteetiline eluvorm ja nad on täielikult tsentraalse totaalse kontrolli all. Ehk siis ütleme nii, et laias laastus on see võtab võib-olla lühidalt kokku selle, miks mina siin olen. Aga muidugi sinna võib-olla sisse minna ja neid asju oma ette lahata ja käsitleda. Aga kuidas sina selgitad, et miks abielu peaks jääma mehe ja naise vaheliseks liiduks just? Vaata, nii ta alati on olnud ja see võib-olla läbi väikse humoorika pilli, ma ütleks, et aga kui tulevad nüüd uued tegelased, ütleme siis naised ja mehed, kes oma soo iharlust propageerivad, eks ole, ja tahavad endale täiendavaid õigus, siis nimetage see millekski muuks, nimetage see näiteks funjaaks, mitte mingisuguseks abieluks või asjaks, et see on selge rünnak ikkagi seni kehtinud sellise traditsioonilise vana institutsiooni vastu, et mina mitte ühelgi juhul ei kiida seda ajaks. Oled ka varasemalt osanud palju meeleavaldusel ja ise olnud korraldamise juures. Kuidas tänane meeleavaldus, mis mulle nagu jätab inimest arve? Eks alati võiks rohkem olla. Selles mõttes tagasihoidlik eestlane nagu ta on. Suur ime on alati, kui ta välja tuleb üldse. Aga ja nagu ma olen aru saanud, siis lõvi osa ikkagi ajab ennast kohale siia väljast poolt Tallinnat. Et nii palju kui ma inimestega räägin, et minu arust Tallinna inimene ongi võib-olla liiga sellises, kuidas ma nüüd ütlen, ta on teissuguses inforuumis ja siin pealinnas ongi see elustiil ja hoog ja kõik teissugune, et inimesi just kui huvitagi enam või siis nad ei võta aega leia seda aega, aga mul on hea meel näha, et igalt poolt mujalt Eestist tulevad ikkagi kohale inimesed busside viisi ja täna ma ei oska öelda, eks sa ütle ise, mis see inimeste arv siin on, aga Riigikogu esine plats on paksult rahvast täis ja seda see on nagu tore. Küll aga arvan ma siiski, et see peaks olema 10 korda suurem see inimeste arv, sest et mina isiklikult sellise karmi realistina nagu ma olen ütlen, et see ei ole kaugeltki piisab. See ei ole kaugeltki piisab. Kas see saab olema viimane meeleavaldus mõeldes sellel, et nüüd tegeletakse selle vihakõne seaduse siis eelnõuga, et võib-olla edab järgmist ei tulegi? Olen palju mõeld selle peale. Mina arvan, et vaata, meeleavaldus on selline asi, mida nad ei saa takistada. Tehtagu mida tahes, seda nad ei takista, sest et kui mitte keegi teine ei korralda, siis tulen mina ja korraldan omal moel sellisel moel, kus ma ei pea eelnevalt kõne, kus ma palun austada, ma ei tea, jõuinstantsi ja struktuure ja politseinik, keda kõike veel, vaid me tuleme teeme seda teistmoodi. Asi peabki sinna jõudma, sest et mina arvan niimoodi, et kui ta balanssi või tasakaalu hakatakse häirima mingisuguse äärmusliku jõu tekitamisega, mida seda praegu tehakse, see ongi need, kes üritavad abielu institutsiooni lõhkuda ja muud säärast, siis peab tekkima sellele vastukaaluks oponeeriv jõud. Kui seda ei teki, siis me laseme selle lihtsalt juhtuda. Et täna on need asjad rahumeelsed, eks näis, mida aeg toob, aga meeleavaldus kindlasti takista ei saa küll, aga sinu mainitud see tsensuuri ja vihakõne seadus on väga probleemne asi, sellepärast see tähendab, et ka sellised välja anded, nagu näiteks olgu ta objektiiv vanglaplaneet või kisiganes, võivad üsna pea leida siis oma lõppu või ütleme nende sisu ja sellise senise tegevuse jätkamine saab osutub võimatuks lihtsalt, kui sellised seadused vastu võetakse, mis tähendab, et lehel on edaspidi ainult üks pool, mündil on ainult üks külg ja ärge sellest teisest pooles üldse rääki ka võime karistama teid vanglakaristusega, milleks on aasta ajal on reaalne varistus. Sügavalt problemaatiline. Aitäh!